Di Hamok Kadongan, jumpa musai di Renungan Palabok Roha di channel YouTube YKB Palabok Roha Marhata Batak. Ia renungan sadarion di enek dos yang 2 Petrus 2 ayat 4 1 20 sada. Dohot judul pahlawan tanpa tanda jasa. Dohot pangodol hononnas yang 2 Petrus 2 ayat sia. Songonomma didok debata hatana disik. Diboto Tuhani paluahon akka nadaulat sian pangucuna. Hurian itu hata ganut tanggal 25 November saya diingok doi songo parningota diaka guru pangajari manang peringatan hari guru. Hira sude do negara mabain ari parningotan tuaka guru songon sada bentuk penghargaan to nasida. Totu taboto do hina arga niulaw niya ka pangajari lau patupahon hamacuon mi sada-sada bangso. Molo songonima hina arga ni ulaw ni sahalak guru pangajari nagabe sukun-sukun boa sama si Petrus hea mamicang sahalak guru pangajari. Naginwaran na guru pangajari di masa ni si Petrus tutudang sarupa dohot guru pangajari di masa nuaing. Hira ubal gado idaon otoritas ni guru di zaman ni si Petrus martibakon di zaman si nuaingon. Hati-hai dihaporsiai jala dihaposi natorok do padohan ni sahalak guru pangajari. Alani i boy do tabayakon aha mana masa molo sala pangajarion na niajarhon ni sahalak guru pangajari i. Molo dang gabe tiruan nasida songon napatut. Gabe diguar si Petrus do nasida songo nakahalak na marjea orang yang celaka. Huriani Tuhan ganup hitabe bertanggung jawab do tuaka natahatahon dohot nataulahon. Alani tajamot toma asa mangulu kita di bagasan hasikongan. Asa naima gabe tiruan na denggan hita diadopan ni torop halak tarlumobi di ulaw na pinasaha ni Tuhani dihita sa luhukna. Amen. Songonima renungan dihita sa darion, unang lupa da like, subscribe jala sagihon tuar kadongan alamar hitei na dohot dohita marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Molyate oras debatama mamaso-maso kita sa luhukna. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.